aallaarnerlugu aallakaatiligarput qulequtaarpoq unnuaroornerani. Hans Hartzip allaatigisimasaa Tuumari Qajavikasik Margrethe Skifte Lyngep atuffassissutigaa. Aallakaatitassiarlu 1992-imi immiussaavoq. Unnuaroornerani Margrethe Skifte Lyngep atuffassissutigissavaa Hans Hartzip allaasarisimasaa, tassa atuagassiami Kalaaleq, taannalu normu 7-miippoq 1986-imilu naqinneqarsimalluni. Qulequtaqarporlu Tuumari Qajavikasik. Kujataanileqqaarlunga sunaaffa nunagilissallugu Appaaqqamut Søkongenimut naalaganngorlunga angalaqqaarama kujammut Aappilattoq tikillugu angalaarpugut nioqqutissanik pajulluta. Taamanilu saarullippassuaqarallarmat angerlamut saarullinnik usilersortussaalluta. Aappilattoq tikeqqaarpara oktoberip naajartulernerani tarrajussisoq. Taamani sinerissami nalunngisaaqqisoq ukiorpassuit landsrådimi ilaasortaasimasoq Jakob Nielsen niuertorusiuvoq. Taamani aqquserngit ingammik niuertoruseqarfinni qullilersorneqanngikkallarmata qaammartartoq assut atorneqarpoq. Taarsilluaraa qaammartartulik timangiukkiartorpoq assut oqaluppaluttoq. Tassami tusarneqapallassimavoq Appaara qallunaamik naalagaqartuartoq pernarlunik kalaallimik naalagartaarsimasoq. Tassalu timangiuttoq taanna sunaaffa Tuumari Thomas Benjaminsen. Naalagartaavanik alapernaalluni ammukartoq. Qaammartartoq qakasittoq aggersoq umiarsuaaqqap inuttaasa Tuumari seqersaammik isaannaasigut seqerfigalugu taartoortillugu Sissiukkap avataata tungaatigut Pituuttap killingatigut tassa kussanngaalerpoq. Nakkalerluni paasigunarlugu qaammartartuni igiitigalugu tigusassarsioriarami Appaaqqap nunamut pituutarsua tigoriataaramiuk taamaallaat nivingagami. Taliinnarminik tunummut ingerlapallariarami tamassa qangali Sissiukkap qaavaneereerpoq. Tasama immap iluani qaammartartua taamaallaat ikummarikkami. Taamani paasivara utoqqasaakasik taanna naapitsisut tamarmik assut nuannarigaat. Tassami takuaanga eqqaamanngilarali assammissimanerlugu. Kisianni tusaalerpara tamakkununnga inunnut timitsinniittunut akulerulluni nipaarsaanngivilluni oqaluppaluttoq. Umiarsuararsuaq taama angitigisoq taama mikitigisumik naalagaqartariaqanngilaq. Tamatuma kingorna naapittalerlugu paasivara inuunera inussiarnersoq kujataamiut ilisarnaatigilluagaannik. Kikkulluunniit assut perujuilluni uumisaarluni samminnittuusoq. Sunaaffami iluamik ikinngusiukkumaarlugu. Taamani 1954-imi utoqqasaanngoreersimavoq. Sulili aalassarikkaluaqaluni aqagussamilli isumakuluuteqannginnermik qajaarutereersimavoq. Aamma nulia taamani toqoreersimavoq meeraallu inersimalereersimallutik. Inuk qiimasuugami sunut nuannaarsarnernut aamma kajarumasarsimannginnami ilaanni sapiiserluni nuannaartunut ilaasarsimavoq. Oqaluttuassartai arlaqaraluartut uppernarsaatit marluk ilanngutissavakka. Inuusuttuulluni Aappilattup kangiani Nuummi nunaqarlutik ukiutoqaasoq, tassalu nalunagit Aappilattumi unnummut assut tappattussaasut, tassa qitittussaasut. Kisianni nigersuartorsuuvoq qaqqat qiteraavillugit persorsuarmik. Tuumarili piukkooreerami anori uninngassutiginianngilaa. Taama anorersuartorsuaq taarsilersoq Aappilattormiut uitsitilermata pilerpaat taavaana qajaq tulalersoq. Niuffiorlugu pilerpaat Tuumariaasiit. Ajortoqarsoralugu paasiniarlugu oqarnialerpoq Aappilattumut tapariarluni Nuummi taparfissaqannginnamik. Qanorooq aqqutaani iliorsimanerami niutermat pileriarpaat erngalisaa uppataasa qaavanni. Aqqutaani assakaasarnerani qallinngorsimasoq. Tamatuma nalaani umiarsuaaqqat maskiinallit suli iluamik atorneqanngillat. Aasartorsuusoq umiarsuaaraq sunaassanersoq avanneqisoq tissiataarluni Aappilattumut apuukkiartorpoq. Ullorlu taanna Aappilattumi apersortittoqarpoq. Tuumarillu assut najorusuppai, umiarsuaaqqamummi ilaavoq. Aappilattumuna umiarsualivia avannaq anorsaritsillugu sakkortuumik ilaanni anisarnerluni anoraasuasartoq. Naalagaa oqarsimavoq ilummut silerariarluni silammut saannermini pulariassalluni. Tuumarimaasiit naatsorsuutigereersimavaa pulanavianngitsoq. Kangimulli silerannermini Aappilattup nuuata saqqaa tungaa sinijallariarlugu arpalersoriarluni quleruaa tukiitigalugu tunummut pississimavoq. Tamassa nunamiittuannguarluni. Angallat ilaaffia kaajallariarami pulariarfissaminut pulammalersorlu anoraasuallariarami kitaatungaanut innaajuunikasianut tipilluni tagiakujoorlugu kingumut saavikkiartorami saavippoq. Misileqqissangatinniarlugu tunuteriarami taqqavunga Aappilattup akianut anorliuitsumut umiarsualivissikkiartorpoq. Massa aamma apersortittunut angumersinniartunik ilaasunik allanik ilaasoqartoq. Unnukkunngooq Tuumari apersortittorsioqataariannguarpoq pissikkallarluni. Tuumari itsarsiuliut assigalugit qamuuna puiguikkaartartuusimagami uteriitsuullunilu misillertarnini sukasaatigisimavai. Tassa imaappoq: Qanigisai anorimit nigermit ajunaartitaasarsimapput. Taamaattumik imminut perorsarsimavoq nigermut kujataata anorersuarisartagaanut qunoriartussaajunnaarluni. Misilleqqaatigisimavaa angani nerrup ajunaartimmagu. Qatanngutaalu upernaap nerrata, tassagooq aprilip 22-ani najani aqagumut inuuissiortussaq qallunniukkaa, aamma ajunaarsimavoq. Atortagaanit atorsaanerummat tikinnissaa ilimagisimagaluarpaat, kisianni tassa pitarutinngiinnarpoq. Taamaammat Tuumari ilungersorsimavoq nammineq nigermut sapilertussaajunnaarluni. Taamani kujataamiut qaannat tusaamasaassutaasa ilaat aamma Tuumarip ilikkarsimavaa. Tassa qatsunganersuugaluami qajaq kussassarlugu kaassaliinnarluni sukkaqisumik ingerlasinnaalerluni. Taamalu sukkalluinnarnerata aamma ilaanni qajaqatiminik ajunaartussaagaluamik annaassitittarsimavaa. Inuutsaruttornermi nalaani aamma Igalikumi ukiisimavoq, tassa 1930-p missaani. Taamani tappavani ukiinermini annaassimasaa maani Qaqortumi ungasinngitsukkut nunaqalersoq oqaluttuarpoq. Taamani nammineq qajalukaasaalluni Igalikumut appat pulasimasut appanniarlutik qatsunganersuaq kinngusimalluni. Tassalu nuisaniaraluarluni qatsullugu sapilerluni kiviartulersoq Tuumarip angumeraluni tigusimagaani. Qajaqataasalu allat tikiussorlutik annaassimagaanni. Oqaluttuarpoq taamani qatsunganersuaq Tuumari pernini qummut qaangerlugit masassimasoq. Aallarsarluni qaanni kussartinnialeramiuk pernini tikittarlugit imaq kaasarsimavaa. Paatimi qalanrinik qaannami kingua qaffartinniarlugu anguallararsimalluni. Taamalu kaassaliinnarluni annaanniakkit taanna angumereqqarsimallugu. Aamma oqaluttuarisarpaat taamani Igalikumiit qaannamik Qaqortuliarlutik aqqutaani avannaliussaallutik ukiuugaa. Aappani pilerlugu tamaani oqquartarsiorlutik apussarinnerani assaariarlutik unnuisimallutik. Aappaa oqaluttuarsimavoq. Immaqagooq Tuumari nillertumik aalik. Nammineq tikeqqasini oqorsiaatit nassatani oqorsaasiullugit qiulerluni, aappakasini annoraarusaannaq erngalitsaminik allequtarujuliinnarluni sinilluangaarmat. Soorlumi qiianeranik malunnartoqarani. Tassa taamani aamma Igalikumi ukiissutaa umiarsuaqqap Søkongen tamaanga Igalikup kitaata tungaanut tuapassuarnut tippussaaffigisimavaa. Taamani apparaq Igalikup akiani illuttut kisarluni sulili siumut tamaviat sarpersorluni. Kisianni anorersuup tissukaatiinnarsimavaa. Iluanaarlunilu tamaanga aserornanngitsumut tuapassuarnut tipisimalluni. Tassalu anorip qaqissimagamiuk ikiorneqartinnani avalariarsinnaajunnaarluni. Atorsaarnissaanut naalagaa ikiortissamik aggersoqarnissaanik qaqortumut paartussarsiormat Tuumari paarumasimavoq ikiortissaasorluni. Atorsaarseeqquniaraat naamigooq atorsaruumersiipalaarpoq. Nigeq anorsarissumi Igalikup kujalliup paakasia mallernikissanngitsoq. Tamaanga avalatsiinnarluni. Qaqortumut tikikkami oqarsimavoq: Aniaakkut Igalikup kangerluata aqqa. Kaassalinermik aniaaq misiginngitsoorpara. Tassa taamani Igalikumi ukiigami upernartorsuanngorluni alianaattaleqisoq ullaat arlaanni anigaluarluni nunani aappilattoq eqqaasoorlugu oqarsimavoq: Tassa kujammukalerpunga. Pikipallariarluni kigaalajunnaarluni taannaqamigooq aallarpoq. Oqaatigisarpaat suli unnuppallaanngitsoq aappilattumut apuussimasoq. Aqqutaata sivisussusia 150 sømilit missarivaat, tassa 285 kilometerit missaanni ulluinnaq. Taamani niuertorusiusup eqqaatsiariikkama Jakob Nielsenip oqaluttuunnikuuaanga suli aalalluartukasiulluni qajaaruttaqattaalereersoq, qajaannarmik piniariat qaannat arlallit peqanngitsut ernera angajulleq ilagigaat assut isumaaluttoq. Ullut arlariit nigersuartoq. Taanna anoraannarmut sapilerallassanngitsortaat suli taqqava ajunngippaluppoq Iisaaq Livesen. Suli taama anorersuartorsuaq qaqqat qiteraarsimaannartut nigersuarmik uitsatilermata taava innatikilersoq. Malissiorsimangaarami tamarmi pussuttoq. Ilani oqaatigai tamarmik ajunngitsut qangattamiittut. Kisianni kaaqisut nerisassaarullutik. Kaattu tusaraluarlugit tikittoq taanna oqarfigaa: Qaannat atussavara, pajussavakka. Ilisarisimasimagamiummi qaanni atukkiussimavaa. Nerisassaannik niuertorutsimit tigooqqaappallaannarluni kapitsersulikaseqaaq. Ikiterami nasanngilarluunniit. Taama Aappilattup umiarsualiviatigut aniartulikaseqaaq. Avalaleramigooq sissartoorlugulu niuffiortuni qiviarlugillu oqakaseqaaq: Piteravileqitoruna, aliannaarniassuunga. Ualikkunngooq suli ilimageriarnagu uitsatilermata taava inna umiarsualivimmut pulareersoq. Pajutani najoreersimallugit aperilerpaanngooq: Qanoq eqaa? Pingaanngivillunigooq akivoq: Qarsuallanngilangaluunniit. Tuumari ilisarisimannittut nalunngilaat kalaalivittut imminut nersualaarutit oqaluttuarineqartut tusarumaneq ajorai. Ikinngutaatut ilisarisimasaatullu taama oqaluttuarineqarnini saqqummiunneqartoq nalunngitsuuguniuk immaqaasiit oqassagaluarpoq. Angitit taamaattarput. Utoqqakasinngorluni siornaaginnaq toquvoq, takusut tamarmik nuannarisaat, ikinngut nikallorfeqanngitsoq allanngujaatsorlu. Margrethe Skifte Lyngep atuffassissutigaa Hans Hartip allaaserisaa Tuumari qajavikasik.